Wih. Orang pakai wénten, tebang angkat, cara bagus dari punika. Anggon langkah Brahma Prajapati. Iya, iya, Dewi Sri Jaya Sakatunu. Watanya watu kayu kanyang. Yén tuhu ida Brahma Prajapati. Bapak watu. Manusa mredik marang mercapada menangaran. Tengah tiga wajah ring Ratu. Sing lon kau ya, sami wonten mriki. Malih pisan ingkang matur wajah ring Ratu, sampun ngadeg ring sisi kelod kau. Guru Sing Ratu mriki sareng. Wong mari menang jatuh maju. Iya, iya. Atur titiang majeng ring pecalang sami durus matangi. Menawi wénten prasayang Ida Betara sané sampun kerauhan ledang mangda katunas ring utama mandala. Ledang sami prasayang Ida Betara, durus mangda katunas ring utama mandala. Duh manadi Hyang Roh. Mapan sira Hyang Roh ini. Pamurtian sira Hyang Siwa lawan Sang Hyang Panca Maha Buta. Wah, mijil buat sira Hyang Roh ini. Hyang Brahma, Hyang Wisnu, muang Hyang Iswara. Wah, bumi tanca. Wang redana ulun Hyang Roh. Lumaku maring pretiwi tala maring luring setikidan. Nih. Wah, yan omong depan. Cukup Hyang Roh ini maring luring. Wonten. Hyang Tri Semai, Hyang Kala Sakti. Lak sira mangkin. Apa bulan? Hyang Roh ini. Unang bulan. Amu sira Hyang Tiga Sakti. Tri Semai. Pertemuan maring Sang Hyang Tri. Kadang Presa Hyang Ida Betara, durus dumun mangda katunas ring utama mandala. Durus pecalang mangda sapisanan katunasan wangsu pada. Hyang Brahma. Apan sira Hyang Brahma. Mangawa saluiring buta pisan. Wah, sira Hyang Brahma. Saya kena bukan. Riwa sira. Saya kena buta. Wenang sira Hyang Brahma. Lemah maring kayangan sakti. Iwah dening manusa ring madya pada. Waluh sira Hyang Brahma. Maring kayangan Bali Agung. Sira Sang Hyang Ibu Pertiwi. Mapan Sang Hyang Ibu Pertiwi sanak lawan Sang Hyang Panca Maha Buta. Ulun Hyang Rohini aminta busanta. Ulun Hyang Bapa Angkasa. Surya, Candra, Bulan, Lintang, Terang. Ulun anyaluk ikang raja busana. Mapan ulun matemahan menanti. Ndang Rohini. Siwa lawan Panca Maha Buta. Ulun maka déwaning. Ulun juga maka déwaning. Ledang masanakan dumun, malih bosbos sampun jangkep. Ida Betara Rahayu, raris Ida katurang labang. Malih pisan majeng ring prasayang Ida Betara. Tunas kalih lungsur Ida ledang. Mangda menang dumun. Sang Hyang Kawisuara. Walungan sira Sang Hyang Kawisuara. Bareng lawan Sang Hyang Kawisuara. Wah, ulun sira. Yang sakti jantung gula. Yang ada makan wajah. Ulun. Yang Widyadara, Widyadari. Iya. Sira Hyang Barosan. Sira Hyang Banaspati Raja. Sira Hyang Kalika. Sira Hyang Dalem Senopati. Sira Hyang Gaduh Hyang Kukuhan. Sira Hyang Mana Gedé. Sira Hyang Naga Sakti. Naga dini naga anta kuku. Hyang Wonogiri. Hyang Angga Karun. Hyang Pusa. Wong petapakan mulan Hyang Muni Betara. Wah, ulun sira Sang Hyang Kawisuara. Udan. prasida Hyang Ida Betara, sinareng sami mangda kalepang. Sapunika taler sané ring jeroan, ada mangda ngiring ring sisi. Majeng ring pecalang sami. Majeng ring Ratu, Ida Dané Bebalang sinareng sami, riantukan nénten prasida jaga nunas prasida Hyang Ida Betara iriki. Durung sampun Ratu jaga mawali budal ring Pura Puseh. Malih pisan titiang matur, Ratu, Ida Dané krama Gebog Bebalang sinareng sami, mustika ring Ida Dané Gebog Déwék Tengah Kauh. Durus rauh ring utama mandala. Durus majeng ring Tuncek, nénten mangda ngamong gangsa bebarongan. Malih pisan majeng ring Tuncek sami, durus nyanggra gangsa bebarongan. Wes.